Саха Республикатын Президентин уонна правительствотын аппаратын салайааччытын бастакы солбуйааччы Александр Алексеевич Пахомов. Саха Республикатын тутууга уонна архитектураҕа министрэ Юрий Николаевич Буслаев. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрэ Дмитрий Федосеевич Наумов. Саха Республикатын культураҕа уонна духуобунаска министрин бастакы солбуйааччыта Афанасий Иванович Ноев. Саха Республикатын ыксыаллаах быһыыга-майгыга министрин бастакы солбуйааччы Александр Николаевич Шванов. Үлэ геройа, народнай суруйааччы, биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Кононович Сивцев-Суорномолло. Саха Республикатын гуманитарный научный чинчийэр институт директора Василий Николаевич Иванов. Саха Республикатын президенин сүбэһитэ Климент Кириллович Корякин. Саха Республикатын председателин көмөлөһүччүтэ Владимир Васильевич Расторгуев. Уонна бу памятник автора Якутскайдааҕы Петр Романов аатынан художественное училище преподавателя, Саха Республикатын народный художника Петр Алексеевич Захаров. Алексей Елисеевич Үөрүүлээх митинин аһарыгар тыл барар Таатта улууһун баһылыгын эбээһинин толорооччу Михаил Михайлович Соровка. Убаастабыллаах Саха Республикатын правительствотын председателя Өксөкүлээх Алексей юбилейнай мероприятияларын тэрийэн ыытар тэрийэр комитет Республиканский тэрийэр комитет председателя Семен Николаевич Ытыктабыллаах Российская Федерация парламена Федерация Советин председателин солбуйааччы Михаил Ефимович Күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах Ытык Күөл нэһилиэгин Ытык Күөл олохтоохторо, 2002 сыл Саха сиригэр Саха Республикатын бастакы президенинэн Михаил Ефимович Николаевынан Өксөкүлээх Алексей сыла биллэриллэн турар. Онно олоҕуран биһиги республикабыт улуустарыгар үгүс ахсааннаах мероприятиелар үбүлүөйгэ ананан ыытылыннылар. Сүдү киһибит үбүлүөй сылдьан, биһиги олохпутун-дьаһахпытын билсэн, үлэни-хамнаһы көрөн, сэһэргэһэн, доҕордоһуу, үлэ, хардарыта көмөлөсүһүү доруобарын түһэрсэн барбыттара. Сити күн бу биһи турар сирбитигэр, искибиэр оҥоһуллуохтаах сиригэр Памятник туруохтаах сиригэр республика президена Вячеслав Анатольевич Штыров, правительство председателя Семен Николаевич Назаров, Ил Түмэн палататын председателя Соловов Николай Иванович, Итиэннэ улуус баһылыгын эбээнээн толорор Соров Михаил Михайлович хаарга бастакы тааһы уурбуппут. Быйыл бэс ыйын 11-13 күннэригэр республика аан бастаан Кулаковскай ааҕыылара оскуола оҕолоругар ыытылыннылар. Ыраах Аллайыаха, Анаабыр, Нерюнгри, Мирнэй, Алдан курдук барыта 26 улуустан оҕолор кэлэннэр үс күнү быһа аҕыс сиэксийэнэн Тааттатааҕы художественнай литературнай музей-заповедникка биһи билэрбитинэн Хадаайтаан музейга Өксөкүлээх олоҕор, айар өтүгэр ону дириҥэтиигэ, кэҥэтиигэ күрэс былдьаһан аастылар. Итир специалистары биһи бэлэмнииргэ олук ууран эрэбит диэн эһиэхэ иһитиннэрэбит. Так, бу быйылгы дьылга күндү доҕоттор, үбүлүөйүнэй эбээстээн биһи улууспут киэргэйдэ, тубуста. Өксөкүлээх төрөөбүт нэһилиэгэр Чычымахха Николаевскай церковь реставрацияланна. Учайга, Кубалаахха биэс дьиэттэн турар суруйааччыларга, суруйар дьоҕурдаах оҕолорго аналлаах айар комплекс аһылынна. Дьохсоҕоҥҥо, Амыдайга биһи улууспут бастакы кулубата Өксөкүлээх Өлөксөй убайа Оонньуулаах Уйбаан балаҕана сөргүтүлүннэ. Кулаковскайдар хаан аймах көмүллэ сытар уҥуохтарыгар мэҥэ таас туруорулунна. Дьохсоҕон нэһилиэгэр баар оскуолатааҕы Өксөкүлээх музейа кэҥээн, дириҥээн, хаҥа дьыала көйүүтүн бэлиэтээтибит. Ордук киэргэйдэ биһи улууспут киинэ Ытык Күөл. Ол курдук, бөһүөлэккэ киириигэ 20 эдэр исписэлиис хаҥа дьиэ туттан, хаҥа микрорайон аһылынна. 2 километр 300 метрэ уһуннаах Кулаковскай уулуссатын суола кэҥээн, үрдэтиллэн, көннөрүлүннэ. Михаил Ефимович көмөтүнэн, республика алтынын көмөтүнэн 21 үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир общественно-культурнай киин аһылынна. Күндү доҕоттор, Михаил Ефимович бэйэтэ бу дьиэҕэ сылдьа илик этэ. Көрө илик. Онон түгэнинэн туһанан Михаил Ефимович бу дьиэни бу ыһыырга булгуччу көрөн-истэн бараргын ыҥырабыт таатталар ааттарыттан. Хэбини! Биллэрбитэ, бу конкурска кыайыыны этиспитэ биллиилээх скульптор Захаров Петр Алексеевич проега. Петр Алексеевич быйыл сааһы быһа, быйыл сайыны быһа Санкт-Петербург куоракка сааһаата хайылаата биһи памятникпын бүтэрээри. Бэйэтэ ханна бар, Петр Алексеевич? Биһи махтанабыт дириҥник бу объекка заказчигынан буолбут тутуу министерствотыгар, министр Буслаев Юрий Николаевичка, кини бастакы холбуйааччытыгар Беллюбскай Николай Иннокентьевичка. Күүппүт үтөө күммүт үүннэ. Памятниги үөрүүлээхтик аһыыга ыҥырабыт. Семен Николаевич Назаровы, Саха Республикатын правительствотын председателин. Михаил Ефимович Николаевы, Российской Федерация Федеральной Советин председателин холбуйааччытын, Саха Республикатын бастакы президенин. Саха Республикатын народнай суруйааччытын Дмитрий Кононович Ситцеви сорунумалланы. Алексей Елисеевич Кулаковскай сиэнин Раиса Рясовна Кулаковскаяны. Михаил Михайлович Суровы Таатта улуһун дьаһалтатын баһылыгын эбээнин толорооччу. Василий Николаевич Иванову Саха Республикатын гуманитарнай научнай чинчийэр институт директорын. Убаастабыллаах Михаил Ефимович, убаастабыллаах Михаил Михайлович, ытыктабыллаах Таатта улууһун ытык мааны дьоно Өксөкүлээх Өлөксөй сылынан биллэриллибитэ. Онон онон президент урааҕынан правительство председателэ халайааччылаах уонна биһи республика столицатыгар Дьокуускай куоракка улахан юбилейнай торжественнай мунньахтар буолбуттара. Онно ыҥырыла ыалдьыттар аҥардас республика иһиттэн буолбакка, республика таһыттан Москва, Санкт-Петербург уонна да атын улахан куораттартан кэлэннэр ити торжественнай мунньахтарга активнай кыттыыны ылбыттара. Эһи ылсыбатаххыт буоллар, эһи көмөлөспөтөххүт буоллар, Өксөкүлээх Өксөй юбилейыгар хайдах да кыайан үлэҕэ киирбэт кыахтаахтар этэ. Олортон биирдэстэрэ бу бүгүн аһыллан үлэҕэ киирбит памятник этиллибитин курдук биһи саас хаардаахха манна Вячеслав Анатольевичтыын, Николай Ивановичтыын кэлэ сылдьаммыт итиннэ чоҥочох үрдүгэр таас туруорбуппут уонна манна Өксөкүлээххэ аналлаах хаамай Ытык Күөл килбэйэр киинигэр биир хаамай кэрэ оҥоһуулаах биһи архитектордарбыт, скульптордарбыт бу Николай Алексеевич бэйэтэ илиитинэн, атаҕынан тутан Санкт-Петербург курдук куоракка баран үлэлээн аҕалбыт памятнига уонна скверэ оҥоһуллуо диэн. Онон бу оҥоһуллубут памятнигы уонна сквери Таатта эдэр ыччата көрөн, харайан, куруутун биир мааны киэргэ оҥостон дьоҥҥо кэпсии туруоҕа, өйдөбүнньүк хааллара туруоҕа диэн мин бигэ эрэллээхпин. Эһигини барыгытын түгэнинэн туһанан хобу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна аҕыйах хонугунан бэлиэтэнээри турар биһи Хахабыт сирэ Россия государствотын састаабар киирбитэ 370 сылынан итиитик истинни эҕэрдэлиибин, бараҕын чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, дьолу-соргуну. Баһыыларын. Дойдулаахпытыгар, социалистическай үлэ геройугар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан бириэмийэ лауреатыгар Дмитрий Конович Сивцевкэ суорун омоллооҥҥо. Өксөкүлээх бастакы юбилейа бырааһынньыктаммыта республика киин куоратыгар 100 сыл буолла. 25 сыллааҕы үлэтин бэлиэтээбиттэрэ. Онтон 100 сыл ааста. 100 сыл устатыгар Өксөкүлээх барахсан арааһынай дьон өйдөөх-санаалаах дьон сахаттан үөскээннэр ол эрэйи да көрдө ини. Ол буор түгээр сыртаҕына даҕаны тугу эмэ кута-сүрэ хаттаҕа эрэ билэрэ-истэрэ буолара дуу, туох дии санаабыта буолуой? Онон биһиги улуу суруйааччыбыт, саха норуота биһиги биир норуоппут, Ол гынан баран хатта эрэ хороҕордьор хайдыһарбыт уустуга, ыарахана да сүрдээх курдук булуталаан ылар. Бар биир суох соҕотох киһибитин биһиги араанайдаан бэрийэрбит хатта эрэ астыга оһох куһаҕан. Нуучча норуота Улуу Пушкинын, улуу суруйааччытын хайа да бириэмэҕэ ханнык да революция куһааннык эппиттэрэ-санаабыттарын, мөккүспүттэрин мин билбэппин. Кэриэһэ идэтэ диэн, санаата диэн баар буолуохтаата. Саха норуотун инники кэскилин туһунан ол биллэр кэриэһэ сурукка-бичиккэ барытыгар бэйэтин ис сүрэҕиттэн суруйбута сылдьар. Ону доргутан көрөр бириэмэҕэ, ону тутуһар дьону холобур салалтааҥҥа киллэрэр бириэмэҕэ Таатта дьоно хатта барастыга оһох соҕустук ол кини кэриэһин, сүрүн кэриэһин өйдөөбөт курдук быһыыны көрдөрөн аастылар диэммин барытын ытары особенно нуучча норуотун Россияны ытары биһиги биир эрэ буоллахпытына. Өксөкүлээх эппит кэриэһин көрдүк буоллахпытына эрэ эрэх-турах хараныахтаахпыт уонна аан дойду үрдүнэн икки атах дьоллоохтуу олороругар биһиги эмиэ көмө, биһиги эмиэ сүрэхпитин-быарбытын холбуохтаахпыт. Хоту дойду олохтоохторо хайа да омуга бааһа көрбөтөхтөр, саастарын тухары хайа да күн эйэни сөбүлүүллэр. Хоту дойду цивилизацията, нуучча норуота эмиэ хоту дойду норуота буолар. Ол барыта үчүгэй өттүгэр икки атаҕа үчүгэй өттүгэр буолбутугар дьулуһар. Туох бар остуоруйабыт, туох бар олоҥхобут барыта айыы үчүгэй өттүгэр барарата ол хоту дойду цивилизацията, нуучча норуотун эмиэ цивилизацията. Ол ону тутустахпытына үчүгэй буолуохпут, кэскиллээх буолуохпут, дьоллоох буолуохпут. Баҕарабын барыгытыгар үгүс үөрүүнү, кытаанах, кэскиллээх төлкөнү, үрдүк төлкөнү бары эйэнэн иннибит сырдык диэки, эйэ диэки баран иһиэҕиҥ. Бастабыллаах Таатта олохтоохторо дьэ кырдьык эппиттэрин курдук элбэх дьыллар уонна охсуһуулаах дьыллар күүтүллүбүт моменнара бүгүн тиийэн кэллэ. Кулаковскай бэйэтэ бэйэтинэн бэйэтин төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа төннөн бу символ быһыытынан турар турбут, ону аспыт бырааһынньыкпыт. Эһиги бары үөрүүгүт, саха норуота бары үөрүүтэ уонна бу саха интеллигенциятын, особенно саха интеллигенциятын үөрүүтэ буолар диэн. Онон Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнигэр Колоковскай Атос Ильясовичка. Уостабылаа дойдум дьоно бука бары дорооболорун. Уостабылаах правительство председателя Семен Николаевич, биһиги президент Михаил Алексеевич, күндү ыалдьыттар, олохтоохтор бука барыгытын быыгы үөрүүлээх үлүнэн ититиэтини эҕэрдэлигэ көҥүллээн. Михаил Ефимович бу дьылы сүүс Өксүүлээх сүүс сылыгар туолуутун сибээстээн Өксүүлээх ыла диэн биллэрбиттэ республика үрдүнэн. Ол биллэрбитинэн сибээстээн ол программатыгар киирэн бүгүн бу наһаа үчүгэй памятник турда. Мин манна бу памятник көрөн санаатым. Захаровка кини мындыр өйүгэр, уран тарбаҕар итии истиҥ махтабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Петр Алексеевич. Биһи Кулаковскайдар аймахтара бука бары наһаа күүскэ махтанабыт биһиги ытыктыыр киһибитигэр республика бастыыр президенигэр Михаил Ефимович Николаевка. Махтал буолла киниэхэ уһун үйэлэннин, дьоллоох-соргулаах буолун уонна куруук манна Тааттатыгар кэлэн бу Кулаковскайга сылдьан ааһара буолар эбитэ. Күндү күндү ыалдьыттар, бэйэм саастыылаахтары. Быйылгы үөрэх дьыла Алексей Елисеевич Кулаковскай сылынан биллэриллибитэ. Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенциятын биир чулуу представителэ, айар тыл аҕата, бөлүһүөк, суруйааччы. Биһиги гимназиябыт быйыл тэриллибитэ уон сыла туолуутун бэлиэтиир кэрэ-бэлиэ кэммитигэр бу болуоссат тутулунна. Өксөкүлээх Өлөксөй норуотугар хаалларбыт үтүөтүн-өҥөтүн сыаналаан, улууспут кэрэ-бэлиэ миэстэтин олохтоохтор бары көрө-истэ, харыстыы сылдьаргытыгар ыҥырабыт, көрө-харайа сылдьыахпыт диэн эрэннэрэбит. Памятник автора. Бу памятник проегын эскиһин оҥоруохпуттан манна бэйэбит да дьоммут уонна мин Санкт-Петербурга үлэлээбитим, онно үлэлиир ыттаппын ол дойду дьоно даҕаны боппуруос биэрэллэр. Бу туох ааттаах киһиний тааһын ыырдаабыт, ыскалаанын ыырдаабыт киһи диэн. Биһи маннык оҥоһугу көрбөтөх баҕайыбыт, маннык киһини көрбөтөх баҕайыбыт диэн. Ону мин быһаарабын бурдук диэн. Бу биһи ааспыт үйэ бүтүүтүгэр, бу биһиги үйэбит саҥатыгар техника хайда илигинэ технический транспорт, самолет, машина суоҕардаҕына, бу киһи кус атаҕынан, атынан сылдьан, бу бэйэлээх нэлэмэн киэҥ кыраайын иилии эргийбит. киһи. Аны туран ол кэриэһи сылдьан бу кыраайын историятын дириҥник үөрэппит, норуотун историятын үөрэппит, кини культуратын үөрэппит, тылын-өһүн үөрэппит, сиэрин-туомун, обычайын үөрэппит улахан учуонай биллиилээх киһибит этэ диэн. Кини бэйэтэ үөрэҕэ кыра эрээри, бэйэтэ дьаныһан үөрэтэн, оччотооҕу литература төһө баарынан дьаныһан эккирэтэн үөрэтэн, бэйэтин бириэмэтигэр улахан биллиилээх, улахан билиилээх-көрүүлээх киһи этэ. Ол курдук экономиканы даҕаны билэр этэ сүнньүнэн. Федерация парламена Федерация Сэбиэтин солбуйар председателигэр Саха Республикатын бастакы президенигэр Николай Михайловичка. Дорооболоруҥ, Ытык Күөл олохтоохторо! Дорооболоруҥ, Таатта дьоно! Дорооболорун, сахам дьоно! Алексей Алексеевич Кулаковскай 1925 сыллаахха бэйэтэ тыыннааҕар саха норуота, саха правительствота бэрт киэҥник бэлиэтээбитэ. Ити сыл биһиги остуоруйабытыгар Байанай алгыһа, атыннык эттэххэ, саха литературата олохтоммута 25 сылын туолуутугар анаммыта. Байанай алгыһа суруллубута Өксөкүлээх Өлөксөйүнэн. Ити кэнниттэн олох курдук 100 сыл буолан бараммыт биһиги сахалар Өксөкөлөөҕү иккистээн киэҥник Дойдубут, республикабыт үрдүнэн быйылгы дьылга кини 125 сааһын туолбутунан сибээстээн бэлиэтии сылдьабыт. Этиэххэ наада, Өксөкөлөөх Өлөксөй сүрбэһис үйэ саха норуотун сайдыытыгар төһө даҕаны эрдэ саха норуотун кэккэтиттэн барбытын үрдүнэн кини хабыдыала Олус улахан этэ. Норуот чөл олохтоох буолуутугар, норуот үөрэхтээх буолуутугар, норуот эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуутугар, норуот сырдыкка тардыһыытыгар. Мин этиэм этэ Ытык Күөл Таатта олохтоохторугар эһиги өйдүүргүт буолуоҕа. Былатыан Алексеевич Ойуунскай 100 сылын туолуутугар ол юбилейга Россия бастакы президенэ Борис Николаевич манна кэлэ сылдьыбыта. Бу кэнниттэн 125 сылын туолуутугар үс хонук устата Россия Федеральнай Советын депутаттара, кини председателэ Саха сиригэр кэлэннэр бэрт элбэх киэҥ боппуруостарга дьүүллэһэн, уураах ылынан Саха сирэ сайдыытыгар олук булуохпут диэн бэрт үчүгэй тыллары этэннэр бүгүн үлэлэрин түмүктээтилэр. Мин итикки түгэни түбэспиччэ буолбакка, ааттыыбын бүгүн Алексей Алексеевич Кулаковскайга анаммыт памятник аһыллыытыгар. Саха норуота сайдыыта, саха норуота киэн туттуута Аҥаардас бэйэтин эрэ күүһүгэр тирэҕирбэккэ, улуу Россия күүһүн онно кини тирэҕирэрин биир туоһутунан биһиги государственностьпытын быйыл АОН сылбытын ылбыппытын бэлиэтээтибит. Именно государственность норуоту сайыннарар. Именно государственность ол тутула норуоту түмэр, өйүн-санаатын сайыннарар. Онон биһи кэлэр да сылларга бэйэбит Сахабыт Республикатын государственноһын бэйэбит бииргэ сылдьар санаабыт курдук санаабытын сайыннарарбыт курдук сайыннарыах тустаахпыт. Мин этэ бу памятнигы көрүҥ. Күннэтэ Алексей Алексеевич кини толкуйдара, кини кэс тыллара, кини саха норуотугар суруйбут тыллара ис сүрэххитигэр баар буоллун, ону олоххо киллэрэргэ таһаарыылаахтык үлэлээҥ, дьоллоох-соргулаах буолун, киэҥ көҕүстээх буолун, ырааҕы көрөр буолун, эһиги бэйэҕит, төрөппүт уолгут Алексей Алексеевич курдук байбаларыҥ. Аймахтара, ыалдьыттар, эдэр кэнчээри ыччаттар кини сүдү талааныгар сүгүрүйэ, киэн тутта сибэккилэри уураллар. Өксөкү урааҥхай олоҕо ыҥырар уот сулус кэриэтэ, үйэлэр түстэрин уҥуордаан сайдыылаах олоххо сирдээтэ. Кэлэр кэм үрдүккэ тардыһар, өй күүһэ биһиккэ иитиллэр, өбүгэм үгэһин утумнуур, өксөкү кэриэһэ дьэтиллэр. Олохпут кэскилин түстээбит, улуукан киһини уруйдаан, кэриэс тыл дириҥин анаабыт, кинини киэҥ тутта айхаллаан.